Lokhiram Timong Assam Gramin Vikas Bank Manja Branch Manager Fund Transfer Pita Jograra Tumka Chisongpon. Jangmi ni Phaing Koira Player ni Dipu Assam Gramin Vikas Bank Head Branch along Ong Dunga Radatum Chingrum Si Assam Gramin Vikas Bank Manja Branch Manager Lokhiram Timong Aphan Puthot Manja Branch along Si Manager Pado Thunangji Pwa Kemang Pon Ong Dung Aradatum Chitongdun Si Kachuning Rialo RM Aphan Kipidam. Lokhiram Timong Aphan Radatum Aning Kachithea Jok Kheroni Manja Borjan Longlit Rongplimplam Dilai Di Sobai Lapen Ongdung area sa tum anta alang li aphan ning Kachithea Jok si Manja Branch along si Dodun Bomlo. Lokhiram Timong alang li aphan Chiklojon Trok an Pedolong Chotsi Akaplekadim transfer pida Jok Radatum Aning Kang Samse Dokok Ason si Theklong Athe Inut Branch Manager Arona Teng Pen Pulote Ningkan ke Thom an Dolong Sita Chiklojon Trok Pen transfer pida Jok si Head Branch along Tame Wangnang Kok Lopum Lasi alang li atum kachuning ri thua bangke ningkan ke thomle pedo data ningkan hinian ke pedo nangji pusi chuning ripon lapen ke ACCM aphanta nangrap vekta pusi chuning ripon Kali Pulote Manja Branch along ke do ana tumta PMAY job card pen danglok chethan lapsi SBI along si damrong puputa pachini pon Lasi alang li atum kapachini pon atengke Banga khaya tum manager nangman lote kachinek pen chenglok lotame ingsek pilap titik pu lapen account tame ingpu piperek titik lapen arlo sita piludlong ledet titik pulasi Lokhiram Timong alangli khaya phan kaching hon ke thea jok radatum tame alangli aphan si puthot Manja branch manager pedolong vek nangji pusi hang thiplo akapre ka phan ke Kroy Dunde Pusi, Khoyasing Be, Darasing Ingti Tumpenta, Pachini Pon. Nili kadrom piglo, la sipini nili tum ladak, langpi je aham Bharat, langpi dangelong, nangkol asam barin kasalong litum isi protes ki bang aputha alam the bang la penlo, ilitum rong rupen, ilitum kam choklem chudam stamik, alangli. Kiklem mipik lasu ke thek long si alang li non timung sarapan Lokhiram Timong alang li phansi Manja branch pen transfer padam di polisi tami li tum kadu weta chidon de lasi alang li phan pachidu thoji phansi li tum protest athi li tum pinik kelang silet balason palam kali bangka prek phan pawang we ke athi li karbi tum ke kisuman karbi okhmia alam ke thek the do lasi li karbi jan bote kinang sot kadu weta karju thek lasi bang kaprek bang bote ili tum karbi tum ke thek ti side lasi ni tum ba kadu beta chi dom sarlo lasi la so timung sarapang bang ku padu tip nang populo lasi ni tum chedon de lasi kadu binang tum ta putha koi chedon de kaprek de lasi ni tum lalang ni phansi pachi do thot busi chuning dilo lasi pini li tum protest pilo sarapanta alang ni phan pachi do thot tu busi ni tum chuning ri te kang lo lasi la so teng alang ni tum pothai populo lasi la so pothai pu pitong nang le ji la so puthak ni tum lasi kadu weda chidon de la timung sar bangsi padu wek nang pu busi ni tum chedon salo ka wek lasi pansi ni lihin pen ke la so puthak alam bang ke ning ji chot lo ka dong mon nang li tum akimang bang ke la lang li Lokhiram Timong bang si padu thon nang pu bolan lo manja si pachitu tu nang pu baja lo kono tum da kan chuni mo panala Kecuni ri ini li tum dala dak manager non bank kan pine RM non li tum chuni ri pine alam chena pidun nang pu dun alam thira pelo ni no na pu thai ko la so pu tha ga lu ga bang ke la si jong si hadak pen jong si chedon bote to alang li pan padu thot ko jong si chedon dia rona teng bote pu te ke der lo pu la so nang pu stani li tum bang e chuni ri lo padu thip nang ko ke pa chedon dia phan si nang ko bosi ngo ni tu pu kang lo wan pajon long le la si la ka dong ta pajon long le la si padu lang ati kilu ke lom sai lim beti tum kar bitum ke la si la so padu thon na kam klem pini tam yalang ni pik la timung sara bangke la si tum bangke nang so rong aso ke klem ke teksi anta mi kitok bilang bendang lok bute ka alang di kitan sepaduk do la si ba kai gelan itu hanang sepaning ding de ji la si tum bangke la alang di pan si padu ti ko si chuni lo
ate pida chong lo gadi to da bini jasmet pet dak nili tum jasmet pet manja longnit mohndi jua borjan kiba son ho kheroni rapenke amlukhi laso area nili tum jasmet pet ili tum kachi pangrun nang ko kela pulo je ili tum Assam Gramin Vikas Manja branch manager Lokhiram Timu alang liphan apor nang le aku ben nang transfer ikplop lasi alang liphan je beng along aron ke la pulo inura manager ke ningkan ke thom dolong ningkan ni thoman ke atams do boy phis tame alang li chiklo jon trok wet pen se alang liphan dak ilitum manja branch ben nang transfer ikplop lo lasi nilitum jasmet pet hadak area arat jasmet pet ilitum non kachi pangrum ponang kok matela dak an nilitum isi chuning ria lo nang thonang kok ma isi ko na chuning ri nang kok bangla pulo alang liphan non mat ningkat ke thoman le pupe tame 2 bosor an ge nang bi pivek nang ji pusi nilitum isi ka chuning ri pon te padu lasi labangso ka chuning ri nilitum non ako siam sar along sitame damji chithanamji lake je ilitum asabho ilitum karbiara phan mate ilitum karbiya phan ta nangelang silet ason nage do sinil tung chi thegamlong lasela am nilitum je non dak sarpman ni marni tu mena chipangrum nang koklo lasi alangli ki claim ke dam kimi apu taxi nilitum da kimi lapen ke rong rat phan kirap ason lo kimi ki thekte alam mukhata ki than pon ke thekte kamana ke than pon kikleme nang mi parpi ka joni sinili tum la puson ang deng ponang koklo lasela panmelo nilihin kan ge tum han tame nili churu parpi lo suri kadam pajelo nimen dara senti je di samapen lase nili tum dakibang head branch dipu langpia longebang langkok nili tum nage lason lo manja lukhiram timung phan alangli aphan soima wet pen nange do pen alangli phan nang transfer bi plot las nilitum ning koi ning ki kang ning pungsi nilitum dakwa nang kolo jongsi alangli nang chingi longle pote laso branch long nilitum ke do an la sarita humosti do nilitum lumba jong singason borjan don suri sarita humosti do pmy pendang lok job card pendang lok ang ton nilitum chithan lori lapen head kiba nilitum SBI si dam rong gi state bank si che penelong dam rong po lapen anut kapre yong si aminia yong si na ki jolop te nilitum ke chethan lor po nang pa jon mesi long le lapen 2 bosoran ke nilitum na hok panoi nang pa do pilong te nilitum dak heru fisan ki bang nang kon alo ne chipaduk non andai kon nang khuli pipe bile aminia tung do nilitum 20-30 ta dolang nilitum PMY emergency pon nang khuli pipe difuan wa nang ko nona nilitum bahra ke dam ke bang ki kosto ko alo ne kisum bile aminia tum ke do ho nilitum han nang ko onai ko ne kagos nang sek dak ko alo ne job card bandang lo PMY pon poisa e popuga poisa bi plak nang pipe nilitum ki pineng atanga pade pineng bang so tum minthang khai par nang chinek marat jasi ke theke ding atum sarkar ke chari lapen konsil ke chari tum ta nang lang pidun CM sar paname alang di paname chuniri par piglo alang di paname akke name chodom po nilitum han karbia khai phan nang padu pi karbia khai ke thek kabia jok lasi mithang locality alang li lukram timung inuvelang minial ke manun lason na taxi ilitum han malom sobet na pakan hek chot ke nilitum project the nilitum ning hang dekhe lasi nilitum bank ke jomsi bilak minial jomsi ki wang lo beten nilitum ekon te fala bi SBI long nilitum no na met pinya me jomsi alang jomsi wang lo beten nilitum dulong bilak minial wang stame nilitum lun mesi lulong le ke dam ta minial tam inghap nang kubet thalang no na lang li ki wang pen sapimar tum ko ana se group ko ano ne kido sob hobita long lap lachot kali bilek department ame hemso pen do join pen mithang khai mi nangi reng nangi chok ni ko ne develop kido lason attack sarita pasta homosti do lason attack si rong plum tu dilai tok ako hola disubai tok lapen dak 5 mil 7 mil pen tok andar nilitum alang li long si dak manja brang si dolo lada ke rong asora abeng lo posi ning joni bile katunge hindi ben nang ngete english ben nang ngete assamese ben nang ngete passbook nang wat pidet up to date ka phiala lo poisa nang cheng da batai phot jok nilitum wang ni lason dak taxi CM sar ta men nang lang pivek ni CM sar bran ta men chuniri lo lang khang pidun vek ni mi thang kar bia khai anso se pachulong nang pare nang anso se kar bia khai pare ngi phan itun ke
kela kapan rabji bolote la son tak thak aminia lukhiram timungo son tak thak aminia senang ko ni tum lasi non padu vek na po non alang li tremfar elo sami alang li pan dak pachi wang pan ni tum lasi chuni ri tholo yong si wang web te an so se chi song la an so se ni tum dhana tame do an so se tame tipu tame beng tame ni tum hangam maji ma ni tum fulusturi lake lasi ni lilam te la sikang tan